chers os. Soirée, fleurs, baisers, essence. Après des si fades ennuis, après de si ternes absences, parfumer le vent de minuit, illuminer ma fantaisie, joncher mon chemin idéal, et versez-moi votre ambroisie. Long regard, lisse, lèvres, santal. Car j'ignore le mort caduque et le dessillement des yeux, puisqu'encore sur ta blanche nuque, leur flamboie en flocons soyeux. Mais cependant, ma chère amie, il y a longtemps, n'est-ce pas, qu'un matin tu t'es endormie, lasse d'amour, entre mes bras. Ce ne sont pas choses charnelles qui font ton attrait non pareil, qui conservent tes prunelles, ces mêmes rayons de soleil. Car les choses charnelles meurent, ou se fanent à l'air réel, mais toujours tes beautés demeurent dans leur nimbe immatérielle. Ce n'est plus l'heure des tendresses jalouses ni des faux serments. Ne me dis rien de ma maîtresse, je ne compte pas tes amants. À toi, comète vagabonde, souvent attardée en chemin, laissant ta chevelure blonde flotter dans l'éther surhumain. Qu'importe quelques astres pâles ou ciel troublé de ma raison, quand tu viens à long intervalle envelopper mon horizon. Je ne veux pas savoir quel pôle ta folle orbite a dépassé. Tends-moi tes seins et tes épaules, que j'ai peur.